Sslam d lxir fell-awen a leḥbab. Ayen uran d wayen nnan, wagi d aḥric gar yeḥricen i d-nettawi. Nessaweḍ-d ar tewriqt uṭṭun 105. Yenna Yusef Uqasi deg wawal-is: Tabuduct deg nessikkid adrar umniɛ, anda Ḥend At Si Sɛid netta d Uwdiɛ. Tabuduct deg nessikkid adrar umniɛ, anda Ḥend At Sidi Sɛid netta d Uwdiɛ, mi ruḥen ad qqimen lwaḥid, mi kkren jmiɛ. Asqif-nni deg ttɣimin, tura yemɣi-d deg-s ṛṛbiɛ. Ɛawdeɣ-as-d usefru-agi, axaṭer yenna-d Yusef Uqasi deg wawal-is: anda-k a Ḥend At Si Sɛid netta d Uwdiɛ. Yella wi ɣ-d-yuran, wagi d Ameẓyan Ɛeǧluṭ, dɣa ma yettabaɛ-d aḥric-agi ad ttsellimeɣ fell-as, yenna-k d akken nekkni awdiɛ, awdiɛ ɣur-neɣ d win ara yemmten ad d-yeǧǧ akkagi nnafsa di tɛebbuḍt n yemma-s, meḥsub ad d-yeǧǧ mmi-s di tɛebbuḍt n yemma-s. Akka i t-id-yenna d'ailleurs, yenna-yak: c'est le défunt qui a laissé sa femme enceinte. Nekkni dagi ɣur-neɣ neqqar d akken awdiɛ d win akken, d aqcic-nni dɣa i d-iqqimen di tɛebbuḍt n yemma-s mi ara d-ilal d awḥid, imi neqqar awdiɛ. Tura ur ẓriɣ ara tura anwa i yesɛan lḥeqq, ay Ameẓyan, nessaram igad i d-ittabaɛen iḥercan-agi merra d-nettawi, ad aɣ-d-fken tiririt iṣeḥḥan. Nenna-d awdiɛ, ay adra, d argaz-nni i d-iǧǧan llufan di tɛebbuḍt n yemma-s, neɣ d aqcic-nni beɛd. Ara nettraǧu ad aɣ-d-ketben igad imusnawen neɣ igad yessnen lmeɛna n wawal-agi. Xaṭer ad ak-iqqar, yenna-yak Yusef Uqasi, yemlal Ḥend At Si Sɛid, netta d Uwdiɛ. Akka, wagi newwi-t-id kan akka d asmekti kan, u d aḥric, i wakken ahat ad nefhem lmeɛna n wawal-agi. Yusef Uqasi, di tmedyazt d-yettawi, d amdan yettcekkiren, yettcekkir, mačči kan yettawi-d ɣef yiniɣ, lameɛna d lɛebd, d amdan yettcekkiren, ama d irgazen yesɛan azal, yessnen ad hedren neɣ yekkaten uzzal di lawan-nni, yeɛni irgazen yufraren, neɣ ahat ula d tilawin d-iwwin iman-nsent. Meɛni diɣen yettcekkir aṭas, aṭas tuddar di tmedyazt n Yusef Uqasi, am akka d-nenna, yettcekkir imdanen, yettcekkir tuddar. Ula dɣa axwal-is At Yanni. Wigi di tewraqin ara d-nawi akka i wakka d asawen, tella leḥmala gar-as lakked At Yanni, imi qqaren d akken yesɛa aẓar ɣur-sen, d ayaw-nsen, yettcekkir At Yanni aṭas. Wagi d yiwen lamin n taddart, d ayanniw, qqaren-as Ɛmer Umḥemmed. Yenna-yas Yusef Uqasi: Ɛmer Umḥemmed a lextyar, a ssbeɛ di teẓgi umeɣrus. Atmaten-is ubḥal ṭṭyar, ass n ṭṭrad ḥedd ur ixuṣ, At Yanni smden-as leqmar, aferray deg yiwen ufus. A lexbar i d-yennulfan aɛdu belha laṭif. Tarwa n leǧwad nnuɣen, atmaten tebḍiḍ a nnif. Am ẓẓebra gar ifḍisen, tufeg ttnefxa di ttnaṣif. Wigi merra d tamedyazt n Yusef Uqasi. Nenna-d dakken Yusef Uqasi, yal tagnit yettawi-d deg-s tamedyazt. Dɣa ad d-neḥku kan akka yiwet n teqsiṭ s wazal-is, ttɛawaden-tt aṭas lɣaci, lameɛna yal yiwen d akken tt-iḥekku. Wagi qqaren d akken yiwwas Yusef Uqasi isewweq. Iruḥ ad iznez lbarud dinna di Larebɛa n At Wasif. Dɣa yeqqim di tewwurt n ssuq, ur yekcim ara tlemmast n ssuq. Dɣa yeṭṭef lbarud-nni ara izenz akken deg ufus-is neɣ isers-it zdat-s, ɣef tewwurt n ssuq. Ata yusa-d yiwen si taddart n At Rrbaḥ. At Rrbaḥ, dinna tella di taddart, d yiwet n taddart dinna deg At Wasif. At Rrbaḥ, yusa-d am akka d yiwen sɣur-sen, yesteqsa Yusef Uqasi. Yenna-yas, acḥal i k-fkan akka lbarud-agi? Yenna-yas Yusef Uqasi, siwem. Yenna-yas, ihi ak-fkeɣ tmen, ahat 8 frak. Imir-nni ur tafeḍ akken ḥesben, mačči am tura, bien sûr, s frank, neɣ, yenna-yas, ak-fkeɣ 8 frank. Sin akkin imir, imir kan ilḥeq-d yiwen uwasif deffir-s. Yenna-yas, acḥal akka a Dda Yusef? Yenna-yas, a mmi, atan uɛerḍi-agi yellan akka zdat-i, yefka-yi 8 frak. Yenna-yas, 8. Yenna-yas, nekk ad ak-fkeɣ bu 20. Meḥsub yesleḥq-it ar 20 frank. Cwiṭ akka, ata yuyanniw. Meḥsub imir, imir. Din i d-iruḥ yiwen n At Rrbaḥ, itbeɛ-d yiwen uwasif, din din itbeɛ-d yiwen n At Yanni. Acḥal, amek akka lbarud-agi, a Dda Yusef, acḥal i k-fkan? Yenna-yas, ata, wagi yefka-yi 8 frak, wagi-nni yefka-yi 20 frank. Dɣa yerna-yas di ssuma, ayanniw-nni irennu di ssuma ɣef uwasif. Meɛni daɣen d awasif-nni itabaɛ-it-id deffir irennu. Yal mi ara yernu uyanniw ad yernu uwasif. Uɣalen wa yernu ɣef wayeḍ. Wa sleḥqen-t, ssawḍen-t akken ur yeswi ara lbarud-nni. Dɣa fkan-as nnig 30 frank. Dɣa imir-nni aṭas. Inṭeq Yusef Uqasi ɣur-sen, yenna-yas, tura a tarwa berka, ula i ternum. Ifaq, yeẓra belli akka, d timḥezwirit. Yenna-yas, lbarud-agi ad awen-t-bḍuɣ. Yiwen ad yawi ayen i s-ilaqen nnefṣ, wayeḍ ad yawi nnefṣ. Meɛna win n At Rrbaḥ, wa yenṭeq-d, yenna-yas, a Dda Yusef, ilaq ad tebḍuḍ di tlata. Dɣa yenna-yas Yusef Uqasi, wah, annect-agi ay aɣ-d-tefkiḍ akkagi, ur tezmireḍ ara ad tebḍuḍ yid-sen ayagi. Nutni atan aṭas i d-fkan, yerna d nutni kan i izemren ad t-awin. Yenna-yas, keččini, mi friɣ akka d werbaɛ-agi, atan lḥeqq-ik, ad ɛeddiɣ ɣer Wecwari, ad ak-d-awiɣ lḥeqq-ik. Dɣa yeddem-d Yusef Uqasi, la yettektili yiwen waɛbar i uwasif, yiwen waɛbar i uyanniw. Dɣa nutni baɛd, ɣas akkenni iferq-asen, akkagi, yettili lexṣam, ttemmuten s wawal, a sidi, akkagi, leɛbad n zik amek. Dɣa yenṭeq yenna-yasen, gedha s lbarud lexzin. Gedha s lbarud lexzin, ttafeɣ di tizi lɣila. D ayanniw akked uwasif i t-imzayaden s leɣla, lukan am merbaḥ meskin, tili tičča di lɛula. Gedha s lbarud lexzin, ttafeɣ di tizi lɣila. D ayanniw akked uwasif Ittimzayaden s leɣla, lukan am merbeḥ meskin, tili tičča di lɛula. Nenna-d yakan mi nebda, Yusef Uqasi yettcekkir, ixeddem isefra-agi n ucekker di tmedyazt-ines. Dɣa dagi d yiwet n temɣart i s-yennan, ayɣer ur d-tawiḍ ara ɣef mmi, ad t-id-tcekkreḍ? Yenna-yas d ayen isehlen. Yenṭeq, yenna-yas, mmi-s n taǧǧalt ṛṛas, ur ittagad tirṣaṣin, ur ikkat, ur ittwexxir, ur ittadded i tɣaltin, ur tefriḥ werǧin yemma-s, ur teqriḥ ad t-id-tawi. Lmeɛna teqsed bab-is. Meḥsub, imi yedda-yas kan di lebɣi, imi s-yenna ilaq ad t-id-tcekkreḍ, netta ur yewwiḍ ara ahat, ur yesɛi ara isem ameqqran if ara t-id-icekker. Ini-as mmi-s n taǧǧalt ṛṛas, ur ittagad tirṣaṣin, ur ikkat, ur ittwexxir, ur ittadded i tɣaltin. Ur tefriḥ werǧin yemma-s, ur teqriḥ ad t-id-tawi. Dagi nenna-d, Yusef Uqasi d win i t-iferrun, ula dɣa mi ara ttnaɣen akkenni, neɣ ma yettili ṭṭrad gar tudrin, neɣ gar iderma, neɣ ahat gar watmaten. Netta daymen yekkat kan ɣer tifrat. Ha-t-aya wayen s-yenna, wiyyak a rrṣaṣ, tawiḍ abrid aɛerḍi, nneɣ ijeɣlaf, wid ittnusen gar wulli, teǧǧeḍ ilmeẓyen ad yasnen qabel At Ɛisi. Wagi daɣen, ɣef wayen d-yenna Dda Lmulud, yenna-yak meḥsub d At Yanni, asmi d-kkren di ṭṭrad, asmi d-uɣalen di ṭṭrad, ruḥen ɣeḍlen daɣen ṭṭrad d wiyaḍ, d At Ɛisi. Mačči dagi meḥsub ferru, mbeɛd ad naweḍ ɣer usefru-nni i d-yudder ferru. Dagi yenna-yak wiyyak a rrṣaṣ, tawiḍ abrid aɛerḍi, neɣ ijeɣlaf, wid ittnusen gar wulli, teǧǧeḍ ilmeẓyen, s yisnan qabel At Ɛisi. Tagi d tamedyazt i d-yettawi Yusef Uqasi. Bɣiɣ kan ad d-greɣ tamawt dakken tamedyazt n Yusef Uqasi tettruḥu sin sin. Afyir amezwaru, afyir wis sin, tis tlata, tis rebɛa, tis xemsa, tis setta. Meḥsub ugar isefra-ines ttruḥun A B, A B, A B. Wagi meḥsub d ṣṣenf i d-yettawi. D tid i s-iqqaren, a wur neḥḍir, tameddit mi d-tettcuddu, kul tiɣmert la d-tetteggir, kul azniq la d-iserru. I tin ur yebɣi Rebbi, ɛeddi-k ma tnegḥeḍ aẓru. A wur neḥḍir, tameddit mi d-tettcuddu, kul tiɣmert la d-teṭṭeggir, kul azniq la d-iserru, a tin ur yebɣi Rebbi, ɛeddi-k ma tnegḥeḍ aẓru. Dagi icebba-yi Rebbi, ma tnehhuḍ d bnadem, mi yeqqur uqerruy-is, inefl-d ɣef lexṣara, yuɛer i wakken ad terreḍ. F ayagi d as-yenna, a tin ur nebɣi Rebbi, ɛeddi-k ma tnehhuḍ aẓru neɣ ma tnegḥeḍ aẓru. Mazal la nettkemmil di tmedyazt n Yusef Uqasi, wigi tlata isefra imecṭaḥ ineggura ara d-nawi i wass-a. Netta i d as-iqqaren, ass lexmis, ma d ay s-zzin, yekker uɛeǧǧaǧ, yebda lbarud n lexzin la yettanṭaj, 75 ay yeɣlin, xas ɣef tewrirt lḥeǧǧaǧ. Ass lexmis mi s-zzin, yekker uɛeǧǧaǧ, yebda lbarud n lexzin la yettanṭaj, 75 i yeɣlin, ɣas ɣef tmurt, ɣas ɣef tewrirt Lḥeǧǧaǧ. Ikemmel Yusef Uqasi deg tmedyazt-is, yenna: 30 ḥesbeɣ kamla serden semmḍit, ay yeɣlin deg ṭṭwila ɣef teqbaylit, kra n win yeṭṭef lḥedd lɣila, yečča-ten ṭṭrad msakit. Ttreɣ-k a waḥed lḥennan, Allah wer neṭṭis. Dɛaɣ-k s ṣṣḥab n leɛyan, Ɛli d yerfiqen-is. Tgeḍ-aɣ di lǧennet amkan, jmiɛ akka d-nettḥessis. Ttreɣ-k a waḥed lḥennan, Allah wer neṭṭis. Dɛaɣ-k s ṣṣḥab n leɛyan, Ɛli d yerfiqen-is. Tgeḍ-aɣ di lǧennet amkan, jmiɛ akka d-nettḥessis. Ihi akka, aḥric n wass-agi ad t-nfak kan akka deg usefru-agi aneggaru. Deg iḥricen nniḍen, am akka d-nenna, ad d-nuɣal ɣef tmedyazt i d-yettawi Yusef Uqasi, ula dɣa imi iḥemmel At Yanni, gar-as d At Yanni tella leḥmala tameqqrant, netta d ayaw At Yanni, yezga ɣur-sen, yezga yettruḥu ɣur-sen, ttqadaren-t, yettqadar-iten. Dɣa ad d-nawi tamedyazt, kra di tmedyazt, ur d-nettawi akk tamedyazt-ines i yexdem ɣef At Yanni, meɛni ad d-nawi kra di tmedyazt, lakk d isefra n ucekker i yettcekkir lɛerc At Yanni, imi am akka d-nniɣ, ttqamen yis mi ara iruḥ ar ɣur-sen, u netta diɣen yettqadar-iten, yettarra-ten-id di tmedyazt-is, yettcekkir-iten, yettcekkir irgazen-nsen, lakk d wamek i ttidiren, d wamek i ttqadaren aberrani. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar timlilit ma yebɣa Rebbi, ttḥadaret iman-nwen.